السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام، أعزائي الكريمات، فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. هذا الفيديو إن شاء الله غادي ندير معكم لاكتيفيتي دو لوغتوغراف، فرد من فروض اللغة الفرنسية، المرحلة الثالثة من المستوى السادس ابتدائي. بطبيعة الحال درت معكم بزاف ديال الفروض اللي كيخصوا هذه المرحلة الثالثة، رجعوا للديسكريبسيون غادي تلقاو بزاف ديال ليام، بزاف ديال الروابط. كذلك غادي نحط لكم نيميرو التليفون ديال الواتساب باش تواصلوا معايا على حساب البي دي اف ديال الفرد ان شاء الله. اذا مرحبا بكل متتبع جديد عاد انضم للقناه ديالي، ارحب بك وادعوك للاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يبقى يوصلك جميع الفيديوهات اللي كنقدم للقناه، اللي غادي تلقاو فيها الفروض الدروس وكذلك امتحانات الاشهاديه الخاصه بالمستوى السادس ابتدائي ان شاء الله. اذا مرحبا بكم. لاكتيفيتي دو لورتوغراف aujourd'hui donc il y en a 4 questions ici. On va commencer par la première question. Suivez avec moi. Classe les mots dans le tableau. Donc عندي هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 عندنا 8 ديال لي مو، غادي نكلاسيوهم سولون لو جونغ، سوا فيمينان سوا ماسكولين. دونك نون فيمينان نون ماسكولين. وهنا كما كتلاحظوا لي نون كاملين كيتسالاو بديك اي ال او اي دوز ال او اي دوز ال او او اي دوز ال او اي دوز ال او اي ال او اي ال A I D Z L E. دونك هذا الدرس قريناه في لورتوغراف في هذه الوحده هذه. حنا قلنا بانه لي نون اللي كيتسالوا ب A I L و E I L سو سون دي نون ماسكولين و لي زوتر سو سون دي نون فيمينين، و كاينين دي زيكسيبسيون بحال فوتوي بورتفوي. داكوغ سي تري بيان. ندوزو دابا نبداو بغاي، غاي سو تيرمي بار A I L دونك نون ماسكولين. كوربي نون فيمينين. Paille, non féminin. Grosseille, non féminin. Mureille, non féminin. Travail, travail, non masculin. Conseil, masculin. Médaille, féminin. D'accord, donc corbeille, paille, grosseille, mureille, médaille, ce sont des noms féminins. Ray, travail, conseil, ce sont des noms masculins. D'accord. Très bien. On passe maintenant à la deuxième question. Suivez avec moi. Deuxième question, complète les mots avec e et e. Donc, le kalimat bedou. Donc, fauteuil. Fauteuil, on dit e, u, i, deux l, e. Comme ça. Un portefeuille. La même chose. Comme ça. Portefeuille. Un écureuil. Donc, c'est la règle. L'animal. Une feuille. Une feuille. C'est la règle. D'accord. Donc, on a comme le nom. C'est bien. Question 3 maintenant. Suivez avec moi. Recopier en choisissant l'accord juste de l'adjectif qualificatif. L'adjectif qualificatif est le monesse. Donc, ils sont grands ou la grande ou la grand. Le genre et le nombre des sujets. Le genre est féminin ou le nombre pluriel. Le genre est grand, masculin, singulier. Grande, féminin, pluriel. Grand, a dit masculin, ou tani singulier. Ça va, donc, mais la khtaro, a khtaro, a donc, tu vois. Donc, elles sont grandes. Ils sont grandes. Ou hada, ou l'adjectif qualificatif, le monesse. Ça va. Deuxième phrase, ce sont les enfants. Les enfants, ou est gentil, ou la gentille, ou la gentille. Naya, ou tani, ce sont les enfants. Les enfants. Les enfants, c'est masculin. Pluriel. Nous avons masculin singulier, féminin pluriel, ou masculin pluriel. Donc, il est gentil. C'est la phrase. Donc, ce sont des enfants gentils. Ce sont des enfants gentils. Voilà l'adjectif monesse. Gentil. Ça fait. Grande, c'est un adjectif qualificatif attribué. Le verbe d'état. مع لو نو
وهذا ستان ادجكتيف كاليفيكاتيف ايبيتات حيتاش ملاصق مع لونون داكوغ دي زونفون جونتي جونتي سو سون دي زونفون صافي دوزو لا كاتخيام كاستيون سويفا افيك موا كاتخيام كاستيون كومبليت لي فراز افيك تو توت توس اي توت سي بيان غادي نكملو هاد لي فراز اللي عندنا هنايا بهادو صافي اول حاجه خصنا نحدو لو جونغ اي لو نومبغ ديال هادو غنحدو معاكم هنايا نبداو بتو اللي هي هادي اللي كتسال هادي كتسال بالتي هادي ملي كيكون ماسكولان سانغولي انا نشوفو دابا هاد توت هادي او فيمينا سانغولي بالنسبه لتوس اللي باس على فين ماسكولان بلوريال صافي ماسكولان بلوريال واخيرا عندنا توت افيك تي او اس على فين هادي فيمينا بلوريال دونك طبيعة الحال خصنا لو نون يكون اكوردي افيك هاد لي مو هادو صافي دونك نو زالون واش تو بيان توت او بيان توس او بيان توت لي ماتان لي ماتان اون دي اون دي با لا ماتان اون دي لو ماتان لو ماتان هذا ماسكولين غنحدو له دونك هذا ماسكولين مالو بلوريال فين هي لي ماسكولين بلوريال ماسكولين بلوريال هادي دونك نكتبوها نكتبوها بالاحمر تو دونك نو زالون تو لي ماتان à l'école, ça fait B, recherche est utile pour la science. Recherche, le genre et le nombre de recherche, c'est féminin, singulier. Finalement, il est féminin, singulier, féminin, féminin, singulier, il y a dit, toutes. Donc, on dirait, toutes, donc, toute recherche est utile pour la science, ça fait C, le laboratoire est équipé. Donc le laboratoire est équipé. Le laboratoire, c'est quoi? Laboratoire, c'est masculin singulier. Finalement, il est masculin singulier. Il est dit donc on dirait tout avec T à la fin, comme ça. Tout équipé. Donc le laboratoire est tout équipé. Passons à la dernière phrase. On espère que les classes seront connectées prochainement à l'internet. Donc les classes, on dit la classe, donc féminin. Les classes pluriel, c'est pluriel, d'accord. Donc féminin pluriel, féminin pluriel, il y a dit. Donc on écrit tout avec T E S à la fin, tout. Donc nous allons tous les matins à l'école. Toute recherche est utile pour la science. Le laboratoire est tout équipé. On espère que toutes les classes se seront connectées prochainement à l'internet. وبعدا غادي نكون كملت هاد لا فيديو اللي كان كيخص فرد من فروض المراقبه المستمره وبالضبط لاكتيفيتي د لورتوغراف من المرحله الثالثه المستوى السادس ابتدائي. كنتمنى انكم تزيدوا تدعموا قناه تربويات مع الاستاذ محمد البخاري بالاشتراك والضغط على زر الجرس باش يبقاو يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنقدم. كنت معكم انا الاستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.